Chan e stòiridh a th' ann an seo. 'S e seòrsa de sgeulachd a th' ann. Seo sgeulachd do threud, do chraobh-teaghlaich. Tha e a' tòiseachadh le do shinn-shinn-shinn-sheanair. Barney. Barney? Bha dùil agamsa gur e Rudolph a bh' aig na caoraich air. Oh, hello! 'S e Barney an t-ainm a bh' orm, ach 's e Rudolph a th' aca orm, on a stob mi mo shròn ann an cnoc peantaichte dearg an tuathanach. Phòs esan Barney, seasag à Sussex, do shinn-shinn-shinn-sheanmhair. Abair thusa gun robh ise fancy, cha robh Gàidhlig aicese. Mar a chanadh i fhèin, bha i made in Sussex. Bha, darling, bha. Bha. Bha twins aca, Màiread Dhubh agus Màiread Gheal. Nise, chaidh na twins a Steòrnabhagh agus cha chuala duine fiù 's aon message fo dhealbh iad. Mòr leis na speuclairean. Ò, Aonghas MacPhàil, nach e a tha cho cute. Cò tha seo? Ò, Màiread Gheal, cò th' ann, cò th' ann? Màiread Gheal, Màiread Gheal, tha cuideigin an seo le litir. Dè th' ann? Litir! OMC! Ò, mo chreach! Màiread Gheal, am fiachair. Ò, ceart. Gu Màiread Dhubh. Is Màiread Gheal. Tha sibh air duais mhìorbhaileach a bhuannachadh. Dà thiogaid airson bàt'-aise CalMac gu Steòrnabhagh agus tùr den bhùth agamsa. Le dùrachdan Charlie Barley. Dè tha sibh a' dol a chur oirnn? Nach tèid sinn gu Charlie Barley a-nis? Aidh, 's gabhaidh sinn oirnn an toiseach. Aon, dhà, trì, ceithir. Màiread Dhubh is Màiread Gheal, chaidh i cruaidh Steòrnabhagh. Chan eil Màiread riamh cho blasta ri Màiread Charlie Barley. Bha bràthair aca leis an t-ainm Jacob, is bha esan dìreach crackers. B' e rud air leth eireachdail a bh' ann. Bha ceithir adhaircean air. Mi? An cuala mi ceart sibh? Ceithir adhaircean? Is mise ceann-caora an treud seo. Dè an gearradh mi thapaidh airson an tiotal? Eh? Eh? Feuch a bhith ma-thà. Ach is mise Jacob. 'S tha mi a' dol gad bhriseadh mar cream cracker. Ah! Bha nighean aige, is ise a' mhamaidh agamsa, leis an t-ainm Carina. Abair thusa gun robh i èibhinn, seòrsa de chomedian. Tapadh leibh airson tighinn chun a' fàr-bàr a-nochd. Nise, innis seo dhomh. Dè an t-ainm a th' air caora a bhios a' dannsa? Eh, eh? Ballerina. Very nice. Dè a' bhùth as fheàrr le caoraich? Bùth Woolies. Nise, 's e seo am fear mu dheireadh. Dè chanas tu air caora a tha làn suicreas is teòclaid? Candy bar! Ò, Dia! Bha bràthair aice leis an t-ainm Mìcheal. B' e Jackson a bh' aig a' mhòr-chuid air, oir gur e mac Jacob a bh' ann. Cha bhiodh esan a' dèanamh dad ach a' cur caran is a' seinn ris fhèin. Mìcheal Jackson, mi e! Bleep, bleep, ba, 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 me, me. Bleep, bleep. Tha dèanamh diofar cho dùine geal. màthair do mhàthar, is phòs ise d' athair. Ò, abair banais a bha sin. Innis dhomh mu dheidhinn. Mhair a' bhanais sin trì latha. Thòisich e aig an eaglais far an robh sagart gu math ainmeil aca, Pope Francis. Anns an toiseach bha am Facal, agus bha am Facal maille ri Dia, agus b' e am Facal Dia. A bheil thusa a' toirt an rud seo mar fhear? Tha gu dearbh. A bheil thusa a' toirt a' chaora seo mar bhean? Ò, tha! Gun robh Dia maille ribh. Chuir sinn crìoch air an oidhche leis an dannsa as fheàrr leam, am Barn Dance. Agus às dèidh sin bha caora a' seinn. Ò, dè an t-ainm a bh' oirre a-rithist? Lady Baba! Lady Baba, is sinn na caoraich do shealg do thaigh. Air a chruit na caoraich eile gun fheum, hoidh do chlò. Clò, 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 hoidh do chlò. Barney no Rudolph an uair a ruig fhèin, seasad gu Sussex cho làn ri fhèin, hoidh do chlò. Clò, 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 hoidh do chlò. Lady Baba, Màrag Gheal is Màrag Dhubh, Michael Jackson, abair moves, hoidh do chlò. Clò, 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 hoidh do chlò. Jacob cho crackers is e cho treun, caoraich na comedian, hoidh do chlò. Clò, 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 hoidh do chlò. Lady.